Sôn chdi bach, ond ti sôn yn y datganiad ydyn ni wedi gael chi. Ti sôn bod gen ti enw Cymraeg o'n adwy, fydd pobl yn dweud Nia Harf Jones yn ddysgwr. Sôn chdi bach am sut wyt ti wedi am yr iaith yn tu chi? Wel, mae dad yn siarad Cymraeg, ond dydy mam ddim yn siarad Cymraeg. Ond pan dwi wedi cael fy ngeni, bydd mam yn meddwl bod o'n bwysig i fi cael enw Cymraeg achos fy mod i'n byw yn Cymru. A mae mam yn hoffi'r enw Nia, ac felly roedd o'n bwysig hefyd i dad cadw y Gymraeg yn y teulu. Oedden ti'n siarad Cymraeg efo dad adra a Saesneg efo mam, be oedd y sefyllfa? Wel, pan oeddwn i'n fach, dwi'n siarad Saesneg, achos doedd fy dau brawd yn siarad Cymraeg. Ond dwi yn trio siarad dipyn bach o Gymraeg rwan efo dad. Achos dwi wedi dechrau dysgu i siarad Cymraeg yn blwyddyn 6. Felly dwi'n trio i siarad Cymraeg efo dad mwyn ymarfer fy iaith. Ond dwi'n cael gwersi tu allan yr ysgol efo, Mrs Thomas. Oedden lle mae dad yn dod, o lle mae teulu dad yn dod i gyd? Mae dad yn dod o Llandegla. A mae gen fo brawd. A'i wraig ei brawd mae o'n siarad Cymraeg. Ond ydy o ddim yn gwybod fy mod i wedi cystadlu yn y cystadleuaeth yma. Mi fydd yn nhw fory.